APHLC akachesong akardom nanglitum aphan pipidetlo. Kardom! Ilitum chini, APHLC pen ilitum kethanbom alam, Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan tame ilitum kedamtang aboi tin a-election ahut tame itum thanlo je, det kachari jongsi thekthe pulote rat atum sungdun krung titi pu. Non nangkachekok ilitum theklong. BJP atum jong hela chipindak setame halatum non kesung hektik angbongsi BJP atum kedonang. Lapen BJP atum datelo non Karbi Anglong angkangpi arat amatsi non kesung nang. Kopi apotlo pulote leaders atum kechokche, council kachari kechokche pen apotsi non kesung nang. Non jasemet ilitum ladak pini kachesong inangkok ta lahelo. Prapjin pen Article 244A implement nangji pu ilitum arjudingpik pen hangbomlo. Seta Tuliram Ronghang alangli pulo, hemprek ta hangbom nang, development ta itum klembom nang pu amat Tuliram Ronghang constituency along non ata langtu alangsi kejun, chongho kepati alangsi kejun. Ahok lo lake. Tuliram Ronghang chipindak athai ave. Alangli ladak amethang aphan kedo, kuti lik pho ahem chetheng rai rai, chetheng phun phun. Non ke keparjap tu ke kuti pharo ahem keparjap tu. Komat atangka lo la? Rat atangka, ingsai nangpo non ilitum. Rat atangka, halaso atangka, nangli tangka, neli tangka, ilitum Karbi Anglong arat atangka hala. Lapen ilitum theklonglo, CEM adormaha kethe-o kali, EM atum adormaha kethe-o kali. Ante laso tangka konat pensi latum kecho kepanglim lela, an ahem kethe kechikim longloklo. Development ke lake, bang keche kebe atum develop lo. Vote joklongle alam, joklonglo, hala ta development lo. Council election nangthurdun longle, election nangthurdun longlo, hala ta bang development lo. Komane Ronghang, Tuliram Ronghang, kuti pharo photro, kuti suri isi dokok amat, neponglo, Ronghang lo lata, Bihar along election pathurdunji pu kethan abang do ma? Ave kali. Ave. Lasi ilitum lu nangne. Ilitum pubomlo, paragraph 27 ateng pen High Court ta case kehaitanglo. Laso apotsi ilitum la klem nangji pulo. Seta Tuliram Ronghang ano chevarve. Chevarve. Ano kechevarji kalisi, kalili kalang langsi klemrong. Alongle, longle phelang anta chojorpo. Kopi apotlo pulote non solar project 18,000 bighas, hala ta non longle kejor-i non. Chingkrang dak lo. Abatai tin jongsi nangli 18,000, 20,000 bighas pulote lake longle chijorbom pulote latong development lang ma? Kali, Karbi Anglong arat atum non keplang kachikrong atum chethan haihedet jong. Ha, Lanka, Hojai, Nagaon, amia atum along gari kechethondam pen poisa kachoram. Edon don amia ahemsi, edon don Muslim Bongali ahemsi gari hum ingkoi hum thomkep. Karbi Anglong agari saidelo. Chethan hai abang ave, katherak. BJP along keklem atum chethan haihe, katherak. Kopi apotlo pulote, bang nang ingnek detji puta. Ingnek tha, nangli gari ke bang amia cherai detlo. Interest atangka kacho-en apot. Lason akesung si non do. Laso alam ningkan phothrok aphrang pen APHLC atum thanbom anbomlo. Lason phodetji pu non chetap nangphodet. Komatlo kechokche ke? Council kachari atum si kechokche. Lasi ilitum APHLC pen pubomlo, ilitum akhei chepere setak, ilong arat akhei atum chepere setak, ilitum ining isi do nang pu kipu-ibom ke lahelo. Si pini nanglitum aphan choropik nangji, kedamtang MP election ahut tame nanglitum ongdung a-vote pen dak Vothatlangso MLA pen tame nanglitum along along, nanglitum aphan itum Central Committee pen tangka maha itum nanglo thekthe. Setame nanglitum methang methang a-vote, ador kesopik a-vote nanglitum jok pen nanglitum kadokave methang methang a-PS along si pahai ponlo, methang methang LA along pen mesen a-percentage nanglelo, lapen non kevangji MLA ahut ke lake ilitum kehaiji aphansi akha doklonglo. Lahelo rat atum. Lasi ilitum chepahai ponnang. APHLC pehai nang ma? Sixth Schedule pateng nang ma? J.I. Kathar pehai nang ma? Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. No Autonomous State. No Autonomous State. Thank you. Chorolo.